Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Sholatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Yang sama kita hormati Bapak Ketua Baznas Kabupaten Pinrang yang alhamdulillah senantiasa mengajak umat muslim untuk mengeluarkan zakatnya, dan insya Allah juga demi manfaat untuk kepada masyarakat yang membutuhkan. Yang sama kita hormati Bapak yang mewakili Camat, kita doakan semoga beliau senantiasa diberi kesehatan dan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sama kita hormati para tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, yang alhamdulillah semuanya sudah tenang karena engka maneng natawana tello. Tapi insya Allah bukan itu yang menjadi tujuan. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta ri lalenna iye wettue mancaji saba'i nassabari nato maddeppungeng matti ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam alena sendiri Nabitta mancaji pammase ri sininna umma'e. Pribadi Rasulullah sendiri itu adalah rahmat terbesar bagi kita. Karena Allah pernah menyampaikan kepada Nabi Adam, "Laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam." Bennengnge tennya Muhammad, na de upancajiko wahai Adam. Ande tennya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nipancaji sininna anu engkewe nitamata iyehe. Itulah kemuliaan Rasulullah. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ya. Yekko wolliki, agattiki mette bara dega cakkaruddu. Apalagi wettu tinro makkukkue. Nah, oh, Ibu. Cinta kepada Nabi. Kalau cinta kepada Nabi, saya mau tanya. Kan macawe si pemilu to? Pemilu. Kira-kira narekko engka matu calon tiwiraki golla kessi, yalaga yarega na de? Nalakki daster talaga. Nalakki lipa talaga. Nalakki dui talaga. Na de itu kan musesa. Kalau cinta kepada Nabi, de tala iyatu. Kecuali kalau berasal dari Baznas, tala laloi, manessa halala. Kenapa? Zakat disalurkan kepada yang memang betul-betul berhak menerima. Halala iyaro. Haro. Tapi yang kita takutkan, Ibu, golla kessi, daster, dan lain sebagainya, aga naseng Nabitta, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Yang disogok dengan yang menyogok sama-sama masuk. Oh, ini semua je pale. Jadi kongka malaki monri apa koro yalaga yarega na de? Aro, tettai nala. Na de na je gaga toba na te makkukue. Paja bani maccaramai. Saya, Bapak Ibu, poleka maccukkuru. Ya, poleka maccukkuru. Makkeda ero paccukkuru e, aga naseng? Yapo ya naseng Pak Ustaz, nigi-nigi malakka di, iya toni ufile. Aga yaseng? Kongka malakka 500, iya toni ucoddo, lima kassi bola, 2.500.000. Wallingengngi mesinna paccukkuru, amangngi jama-jamangnge. Ka dega tameto haddese'na Nabitta sae, aja nasettile rampe tu haddese'e. Makkeda mage, anggota udukung menre bupati terpilih, detto nengka nacellengika. Sahabat idukung mancaji anggota dewan, de'to nengka najokka-jokka bolaewe. Yapo nasekko wala memang ni 500, iko mani bawang menre ko agi-agi mupegau. Coba bayangkan, kalau begini persepsinya orang, apa yang terjadi, Bapak Ibu? Iyaro Nabitta, salah satu sifatna Nabitta manini. De' namelo gessai, de' namelo karawai, de' namelo manre narekko de' nahallala Nabitta iye. Oh, Ibu. Cinta kepada Nabi? Cinta. Jadi kongka malaki golla kesse monri, yalaga yarega na de'? Nala mupa. Toba tongakka mutaro, Mbok. Coba, inilah gambaran umat kita. Napada taisseng je tu dui pole pega je lo yalang manekko. Iye pole ko terpilih siki na mega dicapu aga ipikkiriki palesungenna si die. Agaro. Apa tidak bisa ikhlas? Aja na mualakka aga-aga. Insya Allah wello doangakko. Narapi wettunna jokka Makka tu maccoddo. Tunggu petunjuk dari Allah. Tega kira-kira wedding makanja bangungi kampongnge, iya tona ufile. Aja na talakka iya tu. Iya de, yale di 100.000 natolla. Masya Allah. Iya de 500 natolla. Yale 1 juta natolla. Yale 5 juta, natarimai. Oh, ternyata bukan karena uangnya, jumlahnya yang kurang banyak. Bapak Ibu sekalian. Nah, na iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maladdekki napoji. Coba lihat Rasulullah, tawaran harta, pangkat jabatan, wanita, Muhammad, paje maddakwa tu. Narekko waramparang macinnai, tapittei aga tapoji walakki, yang penting aja muaddakwa. Nabi tolak itu. Eh Muhammad, jabatan aga tapoji? Iya toni diwerekki, yang penting aja muaddakwa. Nabi tolak jabatan itu. Eh Muhammad, makkunrai pega tapile? Iya kaminang macantik tajelloni. Nabi juga menolak, nasaba magi idi umma'na maladde napikkiriki. Haro. Idi umma'na maladde napikkiriki. Makanya yekko engka ceramah maulid hadirki, mabbarasanji tauwe hadirki, aja lalo tamarukka. Ya pokko anana'e lari-lari, de'tonna marigaga pa anana' mua. Tapi yekko idi ammekkoki mage, Nabitta melo ibicara, iya maladde'e pikkirikiki idi umma'na. Itu luar biasa aja. Oh, Ibu. Yekko masagena dalletta, jokka-jokkaki siarai Nabitta ri Madinah. Maka Nabitta nigi-nigi siaraika ri wettu mateku, fada tu narekko nasiaraika ri wettu tuoku. Macinnaki jokka umrah, Ibu? Jokkani. Saya doakan mudah-mudahan insya Allah Bapak Ibu bisa berangkat umrah. Ya. Yang mau berangkat umrah, saya insya Allah tanggal 19 akan berangkat umrah. Ya. Saya doakan mudah-mudahan yang hadir ini juga bisa berangkat. Coba bayangkan, menziarahi orang yang mencintai kita, menziarahi orang yang memperjuangkan kita, Bapak Ibu sekalian. Maladdeki napikkiri Nabitta. Bahkan engka jaminan, "Kullu ummati yadkhulunal jannah," sininna ummakku tama maneng suruga. Aro. "Illa man aba," sangadinna to tiae. Siapa yang tidak mau, mereka yang tidak mengamalkan amalan Rasulullah. Jadi idi umma'na iya selama la ilaha illallah maddibola ri atitta, tamaki suruga. Iya. Engkami umma'na Nabitta matu langsung tama suruga, tapi engka to matu umma'na Nabitta transit ko neraka. Oh, Ibu. Kira-kira idi matu ya langsung apa transit? Langsung. Yekko de'to gaga golla kessi tala, insya Allah langsung. Tapi berapa lama dia transit, tergantung siaga sogokan natarima. Aro, pada tessenni tu. Ya pole ko tapegoi, pada idi menitu. Nappa tu makkeda matu setangnge ko to tama ranaka, mattettongi mappedato setangnge ri lalenna ranaka, ri monri tamana-mana na rupa tauwe, Aga naseng setangnge, "E sininna rupa tauwe, aja lalo pada musessekka, na iyeke sesse manengngi alemu tu. Nasaba missenni bali manessa-nessa iya setangnge, magi mofa maccinroleka, sesse manenni alemu tu." Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, cinta sahabat, cinta Rasulullah kepada umatnya. Lalu sahabat Nabi magatosi batena mappoji ko Nabitta, luar biasa to. Pangulutta Abu Bakar, alena sibawangngi Nabitta mallekke dapureng. Nenre ri Gua Sur, makkeda Abu Bakar, "Ya Rasulullah, ajana ditama yolo, iyappa yolo, kongka bahaya, iyappa nakenna yolo." Sahabat sejati ya. Jadi sahabata makkuke lo yolo naria ko madeceng-deceng ko maccinrola ka. Iya ko nakenna ko abala musibah dega deceng de to accinrola. Abu Bakar masuk ke dalam. Lalu apa yang terjadi? Dia bersihkan semua lubang-lubang yang ada di sana dan ditutupi dengan kain yang dibawa oleh Abu Bakar. "Ya Rasulullah, tamani mai, mapaccinni." Masuk Rasulullah. Karena capeknya Rasulullah, dia tertidur. Nengka seddi loba na de' natutu Abu Bakar nasaba cappu kainna, ajena nattutuke pangulutta Abu Bakar. Namattengngangngi matinro Nabitta, engka olokolo mikkingngi ajena pangulutta Abu Bakar. Onro peddina meloi gora, na iyeka natutu timunna nasaba engka Nabitta matinro ri sideppena. Maka sakitnya itu berbuah air mata yang mengalir. Apa itu ko to mafeddi? Coba ibu, yakko nacifi kittanga, limae nacifi, tappa langsung tu gora timue. Tapi natahang ero peddina nasaba mage, engka Nabitta matinro, tetti uwe matanna. Itulah yang mengenai pipi Rasulullah, moto Nabitta. "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Apa karena kau tinggalkan keluarga, hartamu, kampung halamanmu?" "Bukan, ya Rasulullah. Naikkika olokolo, mapeddi ajeku borotopa." Moto Nabitta. Nappa nammiccui ajena yeronna'e Abu Bakar. Teppana miccue, paja boro, paja to mapeddi aro. Jaji ero Nabitta namo miccunnami pabbura to. Yafi di miccutta, aja mucoba-cobai. Ya, mammata tattambami lasae. Nabitta puse'na mawangi, mawangi. Ummu Sulaim, nale puse'na Nabitta. Ketika ditanya, "Lokku immaga ero puse'na Nabitta?" Dia menjawab, "Naiya puse'na Nabitta lebbi mawangi naiya minyak wangie. Jadi narekko ucampuru'i, tattambai wanginna, nasaba puse'na Nabitta lebbi mawangi naiya minyak wangi." Coba gare ko pusetta ipasicampuru minyak wangi. Namo minyak wangi tadde mana to wanginna. Itu luar biasanya Rasulullah. Nah, itu Abu Bakar. Ali bin Abi Thalib, alena sellei Nabitta matinro ri wettu ikeppunna bolana. Aro. Pangulutta Umar bin Khattab, onro pappojinna ko Nabitta. Ketika dia salat, ditikam oleh seorang yang bernama Abu Lu'lu. Tennia peddina maladde napikkiriki. Aga pale? Wahai sahabatku, agattiki jokka ri Ummul Mukminin. Iye pale narekko iye he kajadiangnge nassabari umate, izinkan saya dikuburkan dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assidepperenna Nabitta. Makanya bapak-bapak, yekko mateki, sebelum mateki appasekki, talemmekka tapasideppe kubburu'na tau madecengnge. Aja lalo napasideppeki kubburu'na tau masalae. Dalam kitab Irsyadul Ibad, engka seddi kissah, anak lolo mate ilemme. Ketika ketemu bapaknya di akhirat, iyaro anak loloe pura ilemme ro bangkit dengan rambutnya yang semuanya sudah putih. Makkutana ambo'na, "Eh, magi na mapute gemmetta?" Makkeda pong anana, "Eh, ambo, idi tu salah. Nasaba wettukku mate tapasideppeka kubburu'na farinungnge. Na iyaro na farinungnge, tamana igappona iganrusunna, itununna na rumpu-rumpunna mi kenna kaye na mapute gemmekku." Aro bahayana iya. Aro. Jadi Bapak Ibu sekalian, ternyata carilah lokasi pekuburan iweddingnge makkeda tapasideppeka tau madecengnge. Ya, tapasideppeka passempajangnge. Akhirnya dikatakan kepadanya, "Wahai Umar, Aisyah, Ummul Mukminin, mengizinkan engkau dikuburkan di dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cintanya Umar kepada Nabi. Oh, Ibu. Tellu kubburu koro, Nabitta, Abu Bakar, Umar. Tegi monro matinro benena Nabitta? Karena Nabi kan dikuburkan di kamarnya. Nah, idi sekoloki contoh iyaro mate lakketta kotona kamaratta talemme. Insya Allah dena natarala bolata. Ya, apa de wisseng ya kada ko mate tauwe, magi na to metau. Padahal wettunna tuo, to sikaddo-kaddo lagi dena metau. Magi ko mate, manekka to metau. Aro, padahal semestinya kita tidak boleh takut. Ketika selesai dikubur, tegi monro lewu Pangulutta Aisyah, sideppena mato kuburu'e. Ilemme Pangulutta Abu Bakar, tegi monro matinro, juga masih di situ dekat kuburan. Ketika Umar dikubur, tegi monro matinro, masih di situ dekat kuburan. Tapi ada yang beda. Wettunna ilemme Nabitta, degaga pallawanna antara onro tinrona sibawa kuburu'e. Ilemme Pangulutta Abu Bakar, degaga pallawangenna antara kuburu'e sibawa onro lewurenna benena Nabitta. Tapi ketika Umar dikubur, istri Nabi nawerengngi pallawa antara kuburan dengan tempat tidurnya. Dia kasih tabir. Ditanya, "Kenapa ada tabir?" Dia menjawab, "Iyaro Abu Bakar ambokku, iyaro Nabitta lakkaiku. Tapi ye Umar bukan keluarga, bukan muhrim. Dia sahabat ayahku, sahabat suamiku, tapi bukan muhrim. Maka walengngi pallawa, masirika kamma na matinroka ri wenniewe, tersingkap pakaianku, aku malu ada orang yang bukan muhrimku, walaupun dia sudah meninggal." Aro tanre siri'na benena Nabitta. Oh, Ibu. Ye tosi yappaherakka, magi sesa tauwe ri sesena makkunraie, yekko foleni tana marajaewe, makessi-kessi jilbabna najokka Mekkah. La sisenna fura wokkofo nalesu kamponna, magi nasongko-songko'na mittana, nappatte gemme'na lo yolo. Nalamo deceng koe detto gaga to? Tapi biasaki mita. Tegi monro. Tegi monro. Niga pagguru ko manasi'na? Saat wukuf, saat ihram, saat tawaf, saat sa'i. Jangankan telinga, leher, rambut sehelai tidak kau biarkan kelihatan. Karena kau tahu ihramnya, yang boleh kelihatan hanya mukanya dan telapak tangannya. Tapi magi pole Mekka passukku rokonna sellengnge, jilbabnya dibuka. Aro. Padahal mestinya lebih rapi, lebih indah, lebih menutup aurat. Maka saya sering katakan, Bapak Ibu sekalian, haji itu sesungguhnya bukanlah pada pakaiannya, tapi pada akhlaknya dan pada ibadahnya. Itulah yang dimaksud dengan mabrur. Mabrur itu salah satu maknanya adalah bertambah kebaikannya. Nah, Bapak Ibu sekalian, sahabat mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimana cara kita mencintai Nabi? Pertama, perbanyak salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pajjappi salawat. Ya. Alena to malebbita yang mewakili Bapak Camat, ya, menceritakan ke saya pernah kena stroke. Tapi alhamdulillah atas izin Allah sudah bisa bawa mobil. Ya, itu juga sebuah peningkatan. Ya. Dan bapak-bapak yang hadir, ye makkukue lasaiwe, deni risseje samanna. Saya banyak mendapatkan orang, Bapak Ibu, tau nakenna lasa, tapi semua yang menjadi penyebab dari penyakit itu justru degaga napunnai. Aro. Makanya, salah satu wedding mancaji pajjappi selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mapeddi arota, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Betta yanatta bacangi ubung-ubunna Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tennapodo barakka salawa paja betta. Bene pannennaka, pannokora, pacceccera, paggosip, akkatenni timunna mubacangi salawa. Ya, insya Allah naikkiko tu. Ya. Tapi ko matinro baca-bacanganni salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salawat itu, Bapak Ibu, tergantung pada niat. Ya. Yang kedua, termasuk Al-Fatihah. Al-Fatihah itu juga tergantung pada niatnya kita. Jadi, onro pentingna iye salawa'e. De' natarima sempajangnge narekko de'ga salawa ri lalenna. De' natarima paddongengnge narekko de'ga salawa ri lalenna. Bahkan katobba Juma'e de' nessa narekko de'gaga salawa ri lalenna. Toba, sempajang, paddoangeng, bahkan katobba, de' nessa yakko de'ga salawa. Itu artinya salawat penting dalam kehidupan. Bahkan salawa'e lesu ri idi. Aga naseng Nabitta, "Man shalla alayya wahidatan," nigi-nigi massalawa ria wekka siseng, sallallahu alaihi asyran, risalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. "Wa man shalla alayya asyran," nigi-nigi massalawa ria wekka 10, sallallahu alaihi mi'ah, risalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 100. Aro. Salawa'na Puang Allah Ta'ala pammase, siseki massalawa, 10 pammase nawerekki Puang Allah Ta'ala. Wekka 10ki massalawa, 100 pammase nawerekki Puang Allah Ta'ala. Oh, Ibu. Pamege salawa. Kira-kira yekko degaga tawata male pante tello, detto namakaleleng tasedding. Detto namakaleleng. Ya, magi na de namakaleleng, fa kan kemana na tawata. Ya. Tapi alhamdulillah, tanya toje iye pentingnge. Witaunna anak-anak koro maddeppungeng megai. Wih, egana koro anak-anak aro lobang. Anak-anak mana koronae? Sisenneng ka mappammula mallote kuri saliweng, lari mana siro anak-anake. Aro. Pura mallote tama tudang, menre maccarama tae. Kemana saliweng? Ah, anak-anak iyaro anak-anak. Aro. Amo idi riolo kapa makkotoro culeta ro. Nah, inilah bunga-bunganya maulid. Minimal Bapak Ibu perkenalkan anak-anak kita dengan masjid. Yekko de tapammulai makkukkue, taperkenalkangngi anatta masigi'e, ena tu mega tau macuani umuru'na, na de nengka najokka masigi'e. Dan coba lihat keadaan sekarang, Bapak Ibu, mega masigi megangngi alirinna naiya to mabbere jamaah. Nalamo dicekko masigi ta, alhamdulillah. Kira-kira matu massempajang mangaribiki, makko matu egana hadir massempajang mangaribi? Oh, de. Yakko issai? Deto. Mammaulupi. Minimal anatta iye biccu'e, subuh paccelo masigi. Makanya kalau ada yang bertanya bagaimana pendidikan Islam terhadap anak, yekko pendidikan Nabi Ibrahim kepada anaknya itu dimulai dari sholat. Aga contona? Biccu mopi pangulutta Ismail. Nengka perentana Puang Allah Ta'ala salewi anakna ri wirinna Ka'bae dengan istrinya Siti Hajar. Dan coba lihat apa doa ketika Ibrahim akan meninggalkan anaknya. "Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus shalah." Ya Tuhan, majeppu iya upalenna utaro anakku nennia beneku ri wirinna Ka'bae dekat Masjidil Haram. De'gaga tatau, de'gaga tanah-tanah, nyaris tidak ada kehidupan. Rabbana liyuqimus shalah, tennapodo massempajang. Aro sempajanna. Jadi koloki cia nasusse anatta narekko maloppoi, mappammula beccu, tapagguru menni massempajang. Apalagi narekko lima wettu tuli jokka masigi mabbere jama. Tapi yekko purapi botting, jokka mabbere jama. Jokka mabbere jama. Makkeda nana, "Ya, Mbo, ya, Po, ya nappa maka pura botting iko lima ni anakmu na depa nengka wito kalau mabbere jama." Nah, pada salama. Karena yang namanya sholat berjamaah bukan hanya karena ilmu, yekko paddissengeng iri semmana appalanna, bahkan 27 derajat dibanding sholat sendirian. Tapi sholat berjamaah, Bapak Ibu, bukan hanya karena ilmu, tapi juga karena kebiasaan. Namo matanre paddissengenna tauwe, yekko dena mabiasa, marejjitto napapole. Tapi maega tomatoatta, dena temma SD sikolana. Mega tomatoatta, dena mega naggurui. Tapi dengan izin Allah, wekka lima hadere massempajang berjamaah, mage terbiasa dari dulu. Nakko Nabitta lo yacceri, tegi monro massempajang Nabitta? Akko masigi. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, perbanyak salawat. Yang kedua, mappojiki ko Nabitta, yaccueri sunna-sunna'na Nabitta. Tujuh sunnah harian yang dilakukan oleh Nabi. Salat tahajud, salat berjamaah, selalu baca Al-Quran, selalu dalam keadaan berwudu, selalu berzikir, selalu bersedekah. Aro. Jadi selalu salat duha. Petu sunnah malebbina Nabitta napego matteru-teru. Mana lagi sunnah-sunnah yang lain? Salah satu contoh. Makkeda Nabitta, "Sammillah." Yekko to manre, bismillahki. Ya. Wa kul, sammillah, kul biyaminika. Yekko manreki dengan tangan kanan. Demikian pula ko to minung dengan tangan kanan. Ya. Sammillah, bismillahki, kul biyaminika, anreki nasaba lima atau. Ye pale ko marota lima atau tata melo minung, pabbiasa tu silalota, depa ga ibissai, na to melo tona minung, maka kalau tangan kiri yang memegang ini air, usahakan tangan kanan ikut membantu untuk kita minum. Usahakan tangan kanan yang minum, usahakan tangan kanan yang makan. Wa kul mimma yalika, yekko manreki iyatona yolota tajeppu. Jadi tapabbiasa aleta, yekko to manre aja na mabela lompeng yero jarinna ro. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Wedding matoi makkedaki, idi makkunraie sesa, yekko to jokka bottingnge, aja tapoji mapparikanto beppa narekko de tappapau. Aro. Ataukah yekko jokkaki mabbalanca ri pasae, melliki lambace silitere. Mabiasa ladde tu, yalenni matu silitere iparikantongaki, majjeppu si dua tellu limanna. Aro, kecca'na jarie. Padahal de nakkeda alekka iyeha, de to nakkeda pabbolo iye talani. Maka itu dalam posisinya syubhat. Akkaritutuki, de wedding capa, Bapak Ibu sekalian. Manini patu tawe najaji. Aja mua tabangga nasaba asogiretta narekko iyaro agaganna metauwe rialai. Aja mua tabangga nasaba agagatta maega narekko appunna-punnanna tauwe. Bapak Ibu sekalian, dunia ini singkat. Cinampami monro linoe. Berapa lama kita di dunia? Al-a'maru ummati ma baina sittin ila sab'in, hanya 60 sampai 70 tahun. Wa aqalluhum may yajuzu zalik, cedde'mi mulle rapi ero. Berapa umurnya Rasulullah? 63 tahun. Abu Bakar As-Siddiq, 63 tahun. Umar bin Khattab, 63 tahun. Jadi, kongkekke hadir 62 tahun, 11 bulan, 29 hari, akkaritutuno manre tello. Aro. Aro, cinampami tu. Lalu setelah itu ke mana? Alam kubur. Ada nikmat, ada siksaan. Setelah itu alam akhirat, panjang perjalanan manusia yang pada akhirnya akan ada dua tempat yang menanti kita, apakah surga atau ke neraka. Maka itu sesungguhnya adalah pilihan manusia di dunia. Maka hidup memang sementara. Tapi yang sementara ini, itulah yang menentukan kehidupan kita selanjutnya. Oh, Ibu, loki tama suruga? Meloki. Biasaki maggosip? Biasa. Kira-kira ro paggosip e, yakko tuli maggosip i, suruga atau neraka? Aronni semua je. Jadi, pekko carana, e Puang, pattamaka suruga pammaseta, tapi timu capaja powija'na tauwe, dena sesuai paddongatta sibawa pangkaukengnge. Maka surga yang kita minta mesti diusahakan dengan apa? Dengan perbuatan-perbuatan yang arahnya ke surga. Aro. Ampe madecetta. Maka yang ketiga, Setelah salawat, mencintai Nabi, mencontoh sunnah-sunnah Nabi, maka yang ketiga, carata poji Nabitta, mencontoh akhlaknya. Nabitta de'gaga peddi atinna, de'gaga sere atinna. Ye Nabitta, de'gaga nawa-nawanna sangadinna tuli melomi mpalai tauwe deceng. Apa buktinya? Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah ke Taif, Nabi hijrah ke Taif. Ketika di Taif, Nabi dilempari batu. Aro. Maccolo darae. Fole malaika'e, "E Muhammad, uppa-uppanna tetti daraewe nakenna tanaewe, saya hancurkan mereka semua yang telah melemparkan kamu, melempar kamu dengan batu." Bennengnge bangsata, nulle yattungkani patetti ero darae, tetti no magatti bara ihancurkan mane ro engka rempaka. Tapi aga napegau Nabitta? Ye Nabitta, iyana melo tetti darana nasappurusi. Iyana melo tetti darana Nabitta nasappurusi. Iya melo tetti darana Nabitta nasappurusi untuk apa? Agar dia, mereka yang melempar Rasulullah tidak terkena apa-apa oleh malaikat, akkamasena Nabitta. Iye manenna perlu yaccueri, Bapak Ibu. Namo maga ja'na tauwe ko idi, tapi ko timanyamangi pappeneddita lompalai tauwe deceng. Oh, Ibu. Yekko siruntuki tauwe ri lalengnge to cawa, na de'na cawa, manyamaga tasedding? Naro. Lemma'na maja pappeneddinna. Padahal cawaki lolongeng appalang, alena cawa lolongeng to appalang. Iya bale deko nacawa, ya ikhlaski idi cawa nasaba idi lolongenni appalang. Kenapa tidak senyumnya harus berpengaruh terhadap hati ini? Cawaki na de nacawa. Mompo si yombo ko cako iya ceto. Gangkana de naga siwada. Aro. Oh, Ibu. Aja lalo gara-gara beda pilihanmi pada pemilu kada nanti ini. Jangan hanya karena beda pilihan tapoloki sisala-sala aja nah. Pada tapileni tapojie, tacoddoni tapojie. Iya. Ye kira-kira tasengnge makanja, aja na to sisala-sala. Iya. Lebbini jokkaki mappallaung. Nasaba magai? Nasaba barakka'na, Bapak Ibu sekalian. Kalaulah sistem kita semua ini masih uang yang selalu seperti kemarin-kemarin, duimi tuli maccenne, niga si mabbere mega, saya yakin namoto madeceng menre pale, tedde toi barakkae. Saya ulangi, yekko ye moporo nassabari na mega to mappitte, duimi bawang, dui bawang, dui bawang, namoto madeceng menre, tedde to barakkae. Yekko teddeni barakkae, aga contona dega barakkana? Iyanatu na mega. Contoh, ya, narekko idi mabbalu golla, idi timbangi gollae, naiyake de naweddikki manre golla nasaba sisalani gollae, de nabbarakka gollae ri alena. Aro. Hidup ini sederhana, Bapak Ibu sekalian. Sederhana saja. Yang kita inginkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala masih terus memberikan rahmat. Nah, salah satu caranya apa? Ayat yang saya bacakan tadi. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Dan Allah tidak akan menghukum mereka kalau Muhammad masih berada di antara mereka. Puang Allah Ta'ala de nanonno paccallanna narekko engka mopi Nabitta. Salah satu maknanya, yekko sipa-sipa'na mopa Nabitta pada yaccueri, ampe kedo madecenna mopa Nabitta pada ripapole, mabela tu abalae. Mabela abalae. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Tengngengke Puang Allah Ta'ala panonnoi abalana lo mennanro jika mereka itu senantiasa beristighfar. Iya pole narekko engka dosa, to mello addampeng ri Puang Allah Ta'ala dengan memperbanyak istighfar. Makanya yang bawa telur, yang bawa sokko, mancaji pattola bala maneng. Apa yang disampaikan tadi oleh Ketua Baznas, Bapak Ibu sekalian, yekko makanja sekketta mabela abalae. Dua wedding mancaji pattola abala ri sesena atau tongetta, nomoro seddi pappanreta. Barakka tapanre tauwe, wedding jaji engka abala melo kennaki, na iyekia napabeleki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, barakka'na passidekkata. Wedding jaji engka abala melo kennaki, na iyekia barakka passidekkata. Bahkan salah satu Manfaat daripada zakat, az-zakatu bimakna az-ziyadah. Iyatu sekke'e bettuanna tattamba. Jadi ko makanja sekke'na tauwe tuli tattamba waramparanna itu. Iyami ko rekke'na ba tuli tattamba, pada salama. Ti marekke, marekke. Ti makeddi, makeddi. Iyatu to keddi, namo to keddi, cacca to, to keddi. Aro onro jani ro sange keddi. Na iya keddi, namo to makeddi, cacca to keddi. Pinrekka otota Pung Aji, caka mappinreng, keddi pa. Sisenna le nalo minreng, de toni pinreng asa, keddi pa tu, pada-pada ko tu makeddi. Oh, Ibu. Lebbi mui tu mabbali bola to kasiasi mabessae daripada mabbali bola to sogi makeddi'e. Aro, saya ulangi. Lebbi mui tu mabbali bola to kasiasi mabessae daripada to sogi makeddi'e. Yekko to kasiasi mabessa, nulle de nawerekki dui nasaba makura duina. Tapi nasaba abessangenna, nulle mangesso care-careki, nato messu bosiwi, alena pattamangekki, mabessa memang taunna. Ya, wedding jaji engka gagatta najagengki, mage mabessa taunna. Tapi yekko to sogi dokke keddi aga taloggokengngi kira-kira? Oh, Ibu. To sogi makeddi aga taloggokengngi? Engka memeng sa otona. Na iye kede to nengka napinrengi. Aro. Maluang memeng sa bolana. Na iye kede to nengka nolliki tama. Mega memeng sa anrena. Tapi de to nengka nawerekki. To mabbangung masigi, de to gaga sumbanganna. Jadi aga taloggokengngi? Dalle parengkalinga. Aro. Oh, Ibu. Makanya ko engka bali bolata sogi na makeddi, idi sisa sidekkai. Contoh, egana lifa'na nasaba pabbalu lifa memang. Makkaru-karu lifa'na. Tapi seppulo ni to mabbali bola, de maneng kada-kada tabe ndi, ke lifa tapake mattarawe, ke lifa tapake massempajang. Padahal egana lifa'na. Ah, yekko mappakkue bali bolae, idi sisa lo fasae melli lifa. Nainappa tatire bolana tasidekkai. Tabe Pung Aji, usidekkaiki lipa tapake massempajang. He, manengkai ko sidekkaika. Nala tegana ro lipaku makkarung-karung nasaba pabbalu lipaka. Justru enaro nappaki usidekkai. Nasaba idi utaja passidekkata na degaga, terpaksa iya sidekkai ko la keddi. Pabbura keddi iyaro pabbura keddi. Oh, Ibu. Yekko tatarima dita pole ko lakkaitta, aja nero amegangenna bawa. Tapi tatanaiwi, "Ai deng, purani ga tapessu sekke'na iye he." Coba lihat, ketika Utsman bin Affan ditanya oleh Nabi, "Eh, Utsman bin Affan, aga passabara pasogi?" Karena sahabat yang paling kaya waktu itu adalah Utsman bin Affan. Aro Nabi ditanya oleh salah seorang sahabat, "Ya Rasulullah, aga wedding upake-pake, upego-pego supaya sogika?" Maka makkeda Nabitta, "Ekko loko pale missengi-sengi asogira asagenangeng, Pangulutta Utsman bin Affan tatanai, aga passabareng nasogi?" Tanaini. Utsman menjawab, "Ya Rasulullah, magi nassabari osogi natattamba waramparakku? Nasaba de nengka wallufaiwi pessui sekke'na waramparakku." Kalau Bapak Ibu pergi ke Madinah, ada satu hotel di Madinah, itu namanya Funduk Wakaf Utsman ibnu Affan. Aro lettu essoe, engka wakafna Utsman bin Affan, nasiagani ettana. Amatengenna engka mopi makkukkue wassele'na, magi abessangenna tauwe. Aro. Termasuk Nabitta yang kita bicarakan, iyatu Nabitta engka to nenena kakeknya yang bernama Hasyim. Iyaro Hasyim talliwa to bessana. Onro bessana pernah terjadi krisis di Mekah. Alena palauwi waramparanna untuk mellingengngi anre tauwe iya nakennaiwe krisis waktu itu. Jadi, de gaga tau napassia-sia Puang Allah Ta'ala yekko mabessa mui. Tapi uppa-uppanna talliwe keddi'na tauwe, makkotomi tu. Bapak Ibu sekalian dirahmati oleh Allah, terakhir, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah suri tauladan yang baik. Itulah makna laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Na iyeka iyaro Nabitta ripakalebbi tania nakarna waramparang. Ripakalebbi nasaba tania nakarena abbatireng nennia atanrengenna pangka jabatanna. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ripakalebbi tania nakarena awatangenna, aforengenna, aloppongenna. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimuliakan oleh Allah karena dua hal, karena imannya dan karena akhlaknya. Maka tajagai lalo yero, tajagai teppetta lao ri Puang Allah Ta'ala, la ilaha illallah. De'gaga puang risompa ri Puang Allah Ta'ala, makkebettuangngi de'ga mappalasa, de'ga mappamate, de'ga mappatuo, de'ga mabbere dalle sangadinna Puang Allah Ta'ala. Tauhid la ilaha illallah. Yang kedua, padecengi akhlakta. Namo massempajaki, ko de'si tasiwada mabbali bola. Oh, Ibu, biasaki mita to sisala mabbali bola? Maka ega. Tegi monro mega kepallawanganna masyarakat. Aro. Massasa mabbali bola hanya gara-gara cedde. Itu akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam, de namelo sisala. Bahkan dalam pikirannya, dalam hatinya, dalam perbuatannya adalah selalu membalas orang dengan kebaikan. Manessa-nessa ipejari Nabitta, nawalawi tauwe deceng. Manessa-nessa dihina Rasulullah, malah ia doakan. Itulah akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaatnya. Mari kita sama-sama berdoa, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan pertemuan kita pada siang hari ini adalah pertemuan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga insya Allah kita berdoa mudah-mudahan mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.